Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 3 Mars 2018. Bann pwen for sa bilten: proze danm La Gogue i ekspekte kout pei bokou plis ki sa 189 milyon roupi ki ti'n bidzete, an vi retar ki pe annan dan proze akoz negosyasyon ki ankor pe kontinyen dan posibilite ki bann operater pick-up ek bann ki annan gro masin dan konstriksyon i osi ganny loportinite travay. Lakantite dimoun ki annan problenm ronyon dan pei i kontinyen ogmante. E Lasiri, bokou sivilyen i ganny touye dan latak aeryen ki gouvernman in fer dan lavil Ghouta dan les kapital sa bann dernyen zour. Bann detay sa bilten: proze danm La Gogue i ekspekte kout pei bokou plis ki sa larzan ki ti'n bidzete. Sa i akoz retar ki pe annan dan proze, vi ki negosyasyon i ankor pe kontinyen pour ki bann operater pick-up ek bann ki annan gro masin dan konstriksyon i ganny loportinite travay zot osi. Sef Egzekitiv PUC, Msye Philippe Morin, ki ti kot danm La Gogue bomaten ansanm avek Minis responsab pour lanvironnman, i dir ki sa proze pou elev nivo danm La Gogue pou ariv plis ki sa 189 milyon roupi. Nou pran ater la, nou anmenn li ziska kot devan la, kot baraz devan, kot nou ti pe debout la, nou fer interview, la ou lev sa nivo sa baraz par 6 met. Steve Moussa, direkter delo e desarz PUC, pe eksplik minis ek bann travayer lakonpannyen Sinohydro landrwa kot later pou ganny tire pour lev baraz danm La Gogue. En travay ki bezwen bokou prekosyon akoz i annan pou koup pye dibwa obor danm ki zot pa oule tonm dan danm. Zot pou bezwen teste later osi pour konnen si i en bon kalite later pour fer sa travay konstriksyon avek. Sa proze sipoze konplete dan 2 an e ti sipoze kout apepre 189 milyon roupi. Vi ki negosyasyon ant bann dimoun ki annan pick-up ek bann gro masin ki servi dan konstriksyon avek lakonpannyen Sinohydro pe kontinyen, Sef Egzekitiv lakonpannyen PUC, Philippe Morin, dir sa pou fer ki sa proze pou pran plis letan pour konplete e pou kout pli ser osi. I annan retar deza. I annan 18 zour ki louvraz in ralanti, preski grind to a halt isi. E natirelman sa i annan en lenpak lo proze li menm li, son progre, e ankor pli enportan, i pou annan en lenpak lo kou ki pou kout sa proze pour nou fer li, OK? E dizon, si ou fer en kalkil, toulezour i bezwen annan en depans 250 000 roupi lo sa proze ki bezwen pran plas, si ou zis fer en kalkil senp. Alor, si louvraz pa pe marse, nou kapab konkli ki, an zeneral, 250 000 roupi pe perdi toulezour. Minis responsab pour lanvironnman, Didier Dogley, in dir gouvernman i an faver pour sa bann dimoun travay lo sa proze, akoz sa pou osi benefisye pei. Akoz si i annan Seselwa ki partisipe, i annan travay ganny kree, larzan ki zot gannyen i antre dan lekonomi Sesel, etsetera. Alor, gouvernman li menm li, nou an faver pour zot ganny serten travay. Me selman i annan bann diskisyon ki pou bezwen ganny fer akoz sa kontra in fini ganny donnen a sa lakonpannyen ki pe fer sa travay. Nou ekspekte byento nou a kapab sorti avek bann lenformasyon pli konkret. Ler sa travay konstriksyon in fini, kapasite danm La Gogue pou kapab pran 60 poursan delo an plis. Sef Egzekitiv PUC, Philippe Morin, dir ki sa proze danm La Gogue pou fer ki pei, PUC ek dimoun pou depan mwens lo delo desalinasyon, sa pou ede redwir depans ki PUC i fer, akoz delo desalinasyon i servi bokou lenerzi. Kantite dimoun ki annan problenm ronyon dan pei i kontinyen ogmante, sa i dapre bann rezilta tes ronyon ki Lions Club ansanm avek Lazans Swen Lasante in organize pour manm piblik dan distrik. Sizyenm faz sa progranm tes ronyon in fer ozordi Les Mamelles, kot parmi 188 dimoun ki'n fer tes, 23 i bezwen fer bann swivi pli aprofondi. Florita Kilindo, en zabitan Les Mamelles, i annan 58 an e in vin fer tes ronyon. Avan ki i vwar dokter, i bezwen fer plizyer tes, parey tes lirin ek tes tansyon. I osi annan tes disan kot nivo disik e lezot protein dan son disan i ganny mezire atraver en masin ki Lions Club in rode spesyalman pour sa progranm. Apre bann tes, Florita i esper son tour pour vwar dokter. Mon rezilta, misye dir mwan i pa mal. Ziska prezan, prezan mon'n fini fer tes lirin, mon'n fer tes disan, dir mwan i byen. Prezan mon pe al war dokter. Espere. E ou pe ekspekte bon nouvel, dokter? Petet. Petet akoz mon fer bokou privasyon. Lo kote manze, lo kote disik, tou keksoz. Eski ou en dimoun ki bwar bokou delo, ou fer legzersis? Mon bwar bokou delo, selman mon pa fer legzersis. Pa kapab. Akoz mon malad leren avek zenou. Sa dokter i demann li kestyon lo son lasante, par egzanp, si i deza annan serten maladi, e i donn li konsey dapre rezilta son tes. Tou mon rezilta, mon rezilta disan i byen, mon rezilta lirin i byen, me selman zis mon tansyon ki en pti pe o akoz bomaten mon pa'n pran mon pilil tansyon, mon'n oubliye. Apre i dir mwan fodre mon al dan klinik Lendi pour mwan al fer sa chek tansyon. Florita i enn parmi sa 188 dimoun sorti Plaisance, Cascade, La Louise, Roche Caiman ek Les Mamelles ki'n partisip dan sa progranm. 23 parmi zot in ganny konseye par bann profesyonnel lasante pour fer swivi pli aprofondi. Kordinater progranm pour seksyon maladi non kominikab, Dokter Kanagapa Vivekanandan, in dir ki sa bann sif i o e ki zot in vwar bann sif parey dan bann lezot distrik ki zot in fer sa progranm. What would you advise someone who wants to maintain a healthy lifestyle to prevent renal failure, for example? Yes, especially the obesity, hypertension, diabetic. They have to start concentrate on drinking water instead of fizzy drinks, lemonade, juice. They can have it once in a while. It's not be the routine from early morning till they go to bed, they're drinking lemonade. That's the first thing they should stop. And the rest of it, avoid fatty food, pizzas every day, and chicken and chips, burgers. They can have it once in a while, but not every time. There's not a routine pattern. So that's the main factor. And the exercise. It's a compulsory for the exercise. Anybody over 15, 16, till about 70s, they can maintain the healthy life, definitely. Sa progranm tes ronyon i ekspekte kontinyen dan lezot distrik. Bann dimoun ki pe proteste kont sa fasilite militer ki ekspekte fer lo zil Assomption in desann anvil ankor ozordi. Bomaten ti annan en karantenn zot ki ti pe debout vizavi lapos. Sa bann dimoun pe demande ki sa proze pa ganny fer e zot pe dir ki Aldabra ki pa lwen avek zil Assomption i devret ganny proteze. Zot dir ki en fasilite parey i kapab en target pour bann pei lennmi Lenn e ki Sesel pa devret enplik li dan sa bann sitiasyon. En online petition ki'n ariv 140 000 la, a ler aktyel, akoz pa zis Sesel, overseas osi involve ladan. Nou bezwen ganny bann lenformasyon lo lanvironnman san Assomption li menm, pour konnen kwa ki nou ti pe deal avek. Mon konnen pour dir en bon pe Seselwa pa ti konpran pour dir Assomption i form part of Aldabra. The Aldabra Group, which is a World Heritage Site. E si ou get Assomption is only about 20 kilomet from Aldabra. So, zis la menm ou war pour dir nou pe tous en keksoz vreman frazil. Nou premye bi se ki nou ganny en understanding ki Endyen, sa proposal does not go ahead. Apre sa, nou pou gete, savedir avek konsiltasyon tou dimoun konserne, the whole country, how we go about proposing support for a coast guard. Coast guard, that is patrolling our seas, nothing to do with the foreign power. Miss Seychelles Plus i premye konkour labote kot bann kontestan in reste ansanm pour travay lo zot proze. Sa 10 kontestan pe fer en kalandriye aktivite pour sa lannen. Premye edisyon Miss Seychelles Plus ti fer le 4 Fevriye sa lannen, e sete Angela Jani ki ti ranport sa tit. Konpare avek bann lezot konkour labote, i pa selman Angela ki pou fer en proze, me tou bann kontestan in deside pour travay ansanm. Sa kalandriye aktivite ki zot pe prepare i konsern diferan proze ki pou benefisye lakominote. Nou bann aktivite, mon pa kapab donn ou tro bokou, me selman nou annan keksoz pour nou fer avek lakominote, nou annan keksoz pour fer avek sport, nou annan keksoz pour fer avek zanfan. So nou pa pe zis vin parey bann lezot pageant, nou pe vin ansanm as a group I pa en keksoz ki pou ganny fer par zis mwan, i pour nou tou osi. So, sa proze i baze lo nou tou le 10 kontestan ki nou pou met latet ansanm pour nou kapab fer en very nice project. Apre ki ti annan remark ki lasante sa 10 zenn fi ek madanm i dan risk, enn bann aktivite ki sa group in fini konmanse se fer legzersis kot Stad Popiler dan Zedi. Zot zwenn ansanm avek bann lezot dimoun ki pe pran par dan sa seri legzersis ki Prezidan Faure ti lanse le 4 Fevriye sa lannen. Vi ki ou konnen pandan sa parkour nou'n ganny bokou kritik konmkwa ki nou unfit and all. So nou anvi prouve ek zot ki nou pa zis plus, we are fit, e nou pare pour nou ed lezot dimoun ki dan sa bann kalite kategori size parey nou menm. Nou'n konmans sa walk ki fer lo Stad Popiler tou le Zedi. Nou annan eco-friendly marathon ki nou pe al fer la Dimans osi. Angela i osi dir ki zot bi se pour fer bann madanm ki gro realize ki zot kapab kontrol e sanz zot lavi. Nou diferans ki nou pe vin anmennen se pour nou vin sanz mindset dimoun, inspire lezot dimoun, empower bann fanm sirtou ki dan sa bann kalite menm size parey nou menm. So nou plizoumwen nou pe vin pour nou enspir zot. Bilten i terminen. Mersi pour ou latansyon.